Seruput. Selamat pagi dunia. Beuh, pagi-pagi udah nyeduh kopi. Mana ngebul banget lagi. Gue ke saung dulu dah. Aduh, jam segini udah nyeduh kopi rada kental. Gue cobain dulu nih. Seruput. Wah. Wanginya seger banget, ya Allah, ya Allah. Tapi kayaknya ada yang kurang nih. Beli roti sama rokok di warung. Mantep banget, udah lengkap. Lo diem-diem di mari. Gue mau ke warung dulu. Jangan sampai geser, jangan sampai pindah. Oke? Gue ke warung dulu nih. Tumben nih sepi banget nih. Pada lapar lagi. Duit habis. Pusing deh jadinya nih. Jalan dulu kali ya. Ayo sama duit itu ada yang buang. Hah? Japra tuh. Sana. Japra! La haula wala quwata. Lah manggil orang ini. Ya, elah, banget aja. Pra pra pra. Ya, Japra orang dipanggil udah bangun. Oh, Japra bukan itu ya? Eh, Pra. Kenapa sih? Lah gua panggil budak banget rumahnya. Ya kenapa? Tapi pagi-pagi buta begini. Makanya nih. Betulan. Gue ngomong bentar. Enggak, lo tumben pagi-pagi buta. Iya, ini bentar. Kenapa? Nih. Kan pagi tumben bangun sepi, gak ada orang. Ah, Lapar. Lu lapar? Pinjem duit dong dikit buat beli makan. Ya lapar, gua juga lapar. Iya, kita Nggak makan ada dulu. duit. Ah, alasan aja kan. Ya elah, nggak ada duit gua, bener dah. Emang narik kagak rame. Malah kagak anyep. Alasan aja nih, kalau pinjemin duit. Anyep, Pra, bener dah. Kalau mau kemana emang? Nggak tahu, gua bingung. Ya orang begini nih, bingung mulu nih. Lagian udah pagi-pagi. Iya, makanya tumben nih. Keluar. Bocah-bocah kagak ada nih. Tahu udah sepi, lu mana keluar? Ini tuh tumben-tumbenan lu bangun pagi. Jadi sekarang mau kemana? Lu mau ke sana? Sono. Lu mau ikut enggak? Gue mau kemana tadi ya? Lu sore deh. Gua sana duluan ya. Iya. Gua juga bingung. Apa nih soalnya bingung mikir. Tahu ah. Duluan ya. Lihat ya. Yuk. Gue kemana ya? Sore aja. Buset. Si Mama itu nih. Hah? Buset, kelimi banget itu dia. Mau kemana ya? Aku samperin lah. Weh, Mat. Weh, weh, Mat. Beli rokok 5.000, beli roti 2.000. Yang rasa coklat, coklatnya kental banget lagi. Nyari mantep banget. Buset, gerimis banget tuh pagi-pagi. Iya, Jal. Ini gue mau beli rokok 5.000 sama roti 2.000 yang rasa coklat. Ini pas banget emang pagi-pagi tuh nemunya. Ya iyalah. Lagi lu kucel banget pagi-pagi bukannya mandi. Gua mah gini juga ganteng, kagak mandi juga. Contoh kayak gua pagi-pagi udah klimis, ngerokok sama roti. Oh iya, bener, Mantap cakep. banget. Bener, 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 bener. Udahlah, gua mau jalan dulu ke warung. Oh, ke warung? Iya. Yaudah, gua kesana dulu ya. Gua juga ke sono. Oh, lu kesana? Iya. Yaudah, gua kemari sono Siap, berarti. siap. Oke, siap. Sepi banget ini, bocah udah kemana ya? Ah, tahu ini bocah kemana nih? Kopi tuh. Wah, masih panas. Wangi lagi. Kopi siapa ya? Wah, lagi ada yang punya kali. Gua aja dah. Main pagi-pagi dapet kopi. Buset. Udah lapar banget lagi. Lapar pada kemana ya? Bang, beli. Mana nih orangnya? Bang. Bang, beli, Bang. Aduh, mana sih ini orang? Niat nggak sih dagang? Ah, ini dia. Bang, beli rokok 5.000. Nih, sama roti yang 2.000-an aja, Bang. Rasa coklat. Nih, rokok ini. Nih. Sip. Ini roti coklat nih ya. Iya, Oke. Sip, makasih Bang. Assalamualaikum. Siapa sih yang naruh motor di sini? Black banget. Dapat roti rokok. Lapar banget. Apa kemana ya? Ngasuh dulu dah, bentar dah. Balik mana anak-anak ya? Sepi bener nih. Enak kali nih ya, ngasuh. Nyender, pojokan. Enak bener. Weh, caprak. Weh, Mana lu, Pat? Iya, Mat. Aduh. Dari mana lu, Mat? Ntar gua masuk dulu. Ngap banget kayak gitu. Nih, gua kasih roti sama rokok. Wah, enak tuh. Biasa, buat temen ngopi. Kopi lu mana? Apaan lu? Kopi gue. Apaan? Tadi ada di sini. Ya asal lu dulu. Gua nggak tahu. Pacar-pacaran udah dua orang lu. Baunya masih kecium, gue yakin. Gua dateng kagak ada apa-apaan di sini. Masih kecium bau kopi. Kagak mungkin. Tadi pagi. Kopi gue mana? Kagak mungkin, kagak tahu gue. Terus siapa yang ambil kalau bukan lu? Lah gua kagak tahu. Gua dateng kagak ada apa-apaan. Kagak, gua nggak mau tahu tadi ada di sini. Gua kagak tahu. Tapi bentar. Kenapa tuh? Tadi pas gua mau ke warung, Iya. gua ngeliat si Jali. Lah bisa jadi Nemu gitu Jali di ya, rumah. Ambil. Jangan-jangan si Jali yang Bisa jadi. Gua mau tahu, temenin gua. Temenin gua. Ayo. Lapar, Mat. Ntar gua kasih 2.000, ntar gua kasih 2.000. Udah deh. Tapi besok. Gue yakin si Jali nih. Ajaran emang dia orang. Mana si Jali? Nggak tahu gua. Mana si Jali? Aduh, ini bener-bener pagi ini gue orang paling beruntung nemu kopi. Yaelah kagak ada tuannya ini. Ya Allah. Bener-bener dah. Wah, elah, pak, cocok buat ini tempat. Aduh, ilah, ya Allah, Muhammad Rasulullah. Aduh, ilah. Beruntung banget, wah, rokok bener cakep banget nemu rokok. Ilah, bakar rokok dulu dah. Sedep bener. Seruput. La ilaha illallah. Bener-bener sedep banget dah. Ilaha illallah. Ujal. Wah, elah. Mari sini. Duduk sini bareng gua. Dari mana aja lu? Gua habis muter-muter, Jal. Kabar sehat ya? Alhamdulillah sehat. Gua pusing habisan pagi-pagi. Tadi gua ketemu Japra. Ngapa Japra Nah, emang? Japra minjem duit sama gua. Lo kagak ini banget itu dia minjem duit mulu emang. Tapi gua juga pusing, gua juga bingung mau kemana. Akhirnya gua muter-muter aja ketemu lu. Ya, alhamdulillah berarti. Lah, Nemu ini gue. enak banget ini. Lu enak. Elah. Lah, Lu main sembarangannya kopi ini gua boleh bikin. Kulit Kopi. banget bocah. Boleh bikin ini gua tadi pagi. Lah. Dulu. Nggak mungkin kayaknya lo bikin. Gua bikin ini. Tumben-tumbenan lo bikin ini. Ya. Lu jangan bilang siapa-siapa ya. Kenapa? Ini tadi gue lewat jauh. Ah. Nemu kopi. Lah, beruntung kagak ada banget. orangnya. Beruntung Gua banget ambil aja, gua bawa kemari. Beruntung lu. Iya, gua bawa kemari enak begini ngopi sama rokok tuh. Gua bakar nih rokok nih. Daripada gua bilangin. Ya, cobain teh dulu, ada apa kagak rokoknya? Lihat dulu nih. Iya, boleh. Wih, kebetulan gitu buyut tangan lu. Ada ini. Ada berarti. Lah, gua bakar ya? Oh, bakar dah. Wah, Allah. Enak banget nih rokok. Enak, coba lama banget lagi lu. Buka gituan aja. ini tuh, tuh. Aduh, dibungkus. Wah, elah. Bakar dulu ya? Bakar. Korek gua mana? Nih, korek tuh lu ya ilah. Woi, Jali. Ya Allah, haula wala quwata. Lu ngapa? Kaget gua. Buset. Lah, lu Mat bikin kaget aja. Tuh kan bener. Nah, Jajaran sini, banget lu jadi orang lu. Apaan Kopi sih? gua ini. Apaan gua kagak tahu Lu sekali. ngambil saung. Dulu. Jangan tahu sekali gua kagak tahu apa-apaan ini lah. Lah dulu. Apa sih? Lu ngapa sih? Itu gua kagak tahu, kaget banget ini Lah, gua. Ini kopi gua, jujur aja lu. Lu tak dulu, jangan kopi Kopi lu apa sih? Setan aku lu. Tak dulu. Kopi gua nih. Lu jujur. Taruh. Taruh. Gua tahu, Bang. Nggak tahu, gua nggak tahu. Tahu, ya udah, tahu. Jujur. Jujur. Kagak, ini gua kopi boleh bikin. Lagi lu tumben-tumbenan banget bisa bikin kopi. Ya, gua nggak tahu. Iya, Baunya. Kopi gua fix. Kopi gua. Jajaran Kagak, tadi gua bikin. Jajaran banget tuh. Gua bikin, gua bikin. Gua bikin, Bang. Gua bikin. Kopi gua. Gua bikin, Bang, tadi gua bikin. Gua haula wala quwata dulu. Rasa di sama ini, Bang, beneran. Sama. Aduh lu. Itu kopi gua. Masuk di ala kena lagi aji gue. Rasanya sama, Bang, bener, Bang. Kopi gua. Gua masih. Kena 2 kali. Kena 2 kali. Ini kopi gua. Dengerin dulu orang mau ngejelasin. Kopi gua dengerin. Ngomong dulu, ngomong. Bangun. Duduk. Bang, gua jelasin baik-baik nih, Bang. Gua jelasin baik-baik, gua jelasin baik-baik. Ini kopi Nggak, gua. gua jelasin baik-baik, Bang. Gua jelasin baik-baik, gua jelasin baik-baik. Nih, gua jelasin baik-baik, Bang. Nih, tadi gua jalan nih, yang gua nemu lu. Yang gua nemu lu nih. Gua jalan. Gua lewat saung, ada ini. Ada kopi, ada kopi, ada kopi. Iya, tadi udah lu ada kopi. Ada kopi. Ada kopi, Bang. Ada kopi. Ada kopi. Iya, lu juga. Jangan ngopi aja lu. Lah udah kan baru bahaya lu. Itu dia ada kopi di saung. Jadi Udah. Gua nggak terima gua. Udah. Bang, itu gua nemu, Bang. Gua nemu. Gua kira punya siapa ini? Punya siapa ini? Ih, lu lagi ngopi aja. Ini, Bang. Lagi Gara-gara lu, rokok gua hilang, roti gua hilang tadi di jalan. Mana roti gua? Roti apa lagi? Gua kagak tahu. Gua nemu kopi doang. Tadi gua udah beli roti, beli rokok. Oh, Gara-gara kopi hilang. Lu mau tau nggak semua ini gara-gara apa? Apa? Gara-gara kopi nih. Suput. Jangan lupa Like. Komen. Dan subscribe. Satu lagi nih, Apaan tuh? Sahare. Sahara, Sahara kali Sahara. Share, share. Oh, share. Jangan lupa, Jangan lupa di-share juga ya. Temen ya. Salam. 1, 2, 3. Seruput.